اللهم صل وسلم عليه. قال Nek ada apa-apaan lo kedobrak-kedabrekan pagi-pagi di tempat juragan saya, Bang. Kalau kembali beri salam dong. Waduh, Bang, maafin saya, Bang, kalau kedatangan saya sama Bang Ageng sama orang tua sama orang tuanya datang kagak ngenakin di hati abang saudara-saudari tangkinya apa boleh semuanya. Awalan kata saya ucapin, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, lu tandanya orang Islam, Bang. Bang, guru dari di atas papan. Yang nongkrong makan tape. Siapa saudari di depan? Ya rombongannya Bang Ageng baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. Oh, kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong, Bang, abang bukain pintu. Kalau kira kamu bantu, emang mau bukain pintu. Gila. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada Rone. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat juragan saya, Bang, turut permisi. Waduh, jadi kalau pengen lewat sini kan nunggu permisi, Bang. Gimana, Bang Ageng? Terusin. Bang, kalau kata Bang Ageng bilang begini, Bang. Akan sebutan di pasar. Pas tengah hari jangan lupa semua tahunya. Kalau abang masih rombongan datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Ageng sama orang tua sama orang tua datang Gua kemari. kagak dikasih tahu, ngopi aja juga belum gua. Bang Ageng. Bang Ageng datang ke mana? Atau mau ngapain, Bang Ageng? Saya juga kurang tahu kan. Ngapain, Bang Ageng? Jangan tangan kiri aja, Bang Ageng. Diem aja lagi. Jangan, Bang Ageng. Gimana, Bang Ageng? Mau kemana ya, Bang? Ntar dulu, Bang, ngomong-ngomong jangan gugup, Bang. Gemeter banget ditanyain. Bang, ada kencangan dikit, Bang. Lu udah kurang kuat. Kan kata lu udah ketembak tuh. Maksudnya ketembak, ketembak. Kata Mbak, golok ya. Bang, tuh, abang dengar kagak kata siapa? Karena mau uang siapa? Hah? Ade siang, ade malam, ade pulang, ade pasti tentunya ade mati hari. Kalau bukan lantaran dari Paola yang cakep di dalam, nggak bakalan Bang Ageng yang ganteng bawa kemari. Tuh, jadi begitu, Bang. Lantaran siapa? Lantaran dari Paola yang di dalam. Lu saya kasih tahu nih. Lantaran siapa? Dari Paola, tahu kalau siapa? Lantaran Paula. Tahu kalau siapa? Entar dulu. Aja. Entar dulu. FPA pelan-pelan. Kopi belum rokok belum. Kalau nangkep jangan satu tangan, dua tangan. Begitu, begitu. Gua pengen tanya sama lu. Siapa tadi namanya? Paula. Paula di sini ada tiga. Halo. Juragan ada tiga. No, Paula tukang rokok, Paula namanya. Siapa ibu tadi? Iya. Bukan, namanya Siti. Kurang aja udah ketemu orang lu. Kurang ajar. Orang juga bilang Lu bilangin sama juragan lu, kok Paula di sini ada nama orang tuanya. Orang tuanya siapa? Siapa, Bang? Gimana, Bang? Bininya mau dimari? Siapa? Nama orang tuanya? Nama orang tuanya Paula siapa, Bang? Bapaknya Suhar Gunawan. Siapa, Bang? Suhar Gunawan. Tuh, denger kagak lah? Gua jadi denger. Ini juragannya. Ini juragan gua Udah nih. ganteng, gagah, tampan, Woi. suara nih keburu emprit. Suara lagi belum makan apa? Makasih, Bang. Orang yang ke kiri. Bapaknya sama Suhar Gunawan. Oh, namanya Bapak Suhar Gunawan. Bener kan di luar tempatnya? Kenapa tanya dulu? Jawab tanya sama juragan lu. Pak duduk, Pak. Kenapa dia botol? Iya, Bang duduk. Duduk aja, Bang. Namanya benar. Tanya. Lah bener. Lah bener. Iya. Bener apanya nih? Bagaimana? Bener, Pak. Lah bener. Ya kalau bener minggir kan itu kata. Kan mikir aja. Masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangin. Barang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin. persyaratan ya. Waduh, Bang, katanya kalau pengen dapetin Neng Paula katanya udah ada syaratnya. Emang kudu bang. Balas jangan, Bang. Balas. Metro Mini keneknya Ustin. Panas-panas kudu dijalanin. Artinya? Abang minta apa tolong sebutin. Minta Monas bakal Bang Amin bawain. Gimana bawain Monas? Kayak Belum dulu. Itu dari sono. Sini dulu, sini dulu. Gimana ceritanya? Warnanya apa? Warna biru. Baju gua warnanya? Biru. Nah, ya udah. Ya kan? Eh tenang lu, jangan gue lagi godok kantong. Oh, ini nyawer. Kagak. Oh, nyawer. Apanya gatel. Gantian sekarang gua. Dulu, eh. Perasaan juragan dia mulu, juragan kita bukan belum juragan. Bang Amin terusin jangan. Terusin, tanggung jawab amplopnya tambahin 200. Bagaimana? Ayo, Lah ayo. dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Artinya? Kalau emang lu pengen begitu mah ya coba sebutin apa syarat-syaratnya. Ayo. Dibayar berapa sih lo sama dia? Apa? Semangat amat tuh romannya. Bukan masalah semangat, ya gue bisa nyari belum pernah kopi, gue galak. Bisa galak. Galak dari gue. Anak kodok di atas batu bimbingan melorot tanggal 1. Kalau abang mau dipungut menantu mesti bongkar bukunya, paham kayak gitu. Waduh bang, katanya kalau pengen dapetin Neng Paula, katanya syaratnya kudu bisa berkelahi. Bisa kan? Sebab bang Satria simbolnya di Betawi begitu bang. Tenang aja bang kalau kayak begitu. Apa lu bilang tadi? Anak monyet nyariin kutu, biar agak diboleh tuh Ji. Ayo, bang, dulu gue. Eh lu pantun monyetnya jangan ke gua. Eh, lu aja yang tersinggung. Apa? Emang lu biang monyet? Gua mau pantun, dia katanya pantun, gua pantun. Gua pantun. Emang kemana? Eh, temen gue. Sama aja. Enggak pantes, muka lu doang mirip monyet. Eh bang, anak monyet nyari kutu, biar dia nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata cuma bongkar palang pintu, mesin kiri bakal digeletak jadi tahu. Ayo. Udah lumping dari Tangerang di mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Ini ada pinjago sini 211 bang. Eh muka cemong main dia pakai cepat jangan lu matiin. Matiin. Tadi lu ngomong emang gampang cepat lu buktiin. Mana lu pengen tahu? Maju lu. Buset, galak amat lu ya. Gua elah. Tahu-tahu dari sono belum nyawer. Lu jawara. Jawara lah. Bang Le, lu mau jawara? Mukanya kayak kapan kata lu? Apa lu ngomong apa? Kan dulu ya. Kenapa dapat akan gua ya? Tangan gua dicicik aja. Apaan? PA tangan ini jejak. Wah, ini urusan duit. Jangan kata tangan pale lu ngelentar lagi. Kenapa jadi gua? Lanjut minta lu. Perasaan gua doang yang dapet. Apa yang kerjaan waktu? Oh ya, terima kasih. Oh jadi lu pengen tahu namanya palang pintu? Gua pengen tahu. Bang lo dengerin gua, bang kecil angkap gudang sawit nangkap bandang sepikulan. Enggak anak Betawi kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Wih, Kasih gua tahu. pengen tahu. Musik. Rambut dong lu gondrong. Gua enak lu juragan. Tolak. Masa gua kata maunya? Ganti, Ganti apaan? Botol minuman. Nggak boleh. Eh, nggak boleh. Botol aqua mir. Oh, gua pikir lu minuman yang mana-mana lu. Eh, mudah-mudahan kita doain yang nyawer mudah-mudahan berkah. Amin. Tambahin rezekinya. Amin. Kalau ada lemparin lagi lah. Bisa lu. Lu tangan gue. Gantian. Eh, kodok tangan gue. Nanti gua kejepit tangannya. Bukan masalah kejepit. Udah bawel. Lu minta sama juragan lu monyong. Nah, udah cukup. Wah, mau sebentar lagi sama. Apa lu bilang? Ada sama. Lu yang megang itu gedean lu, Pak. No, yang punya hidup no. Apaan? Aib. Oh, lu ayo yang megang megang Tenang aja. Apa? Kembali kita kelecehin. Begitu doang. Punya kakak lu. Ya, ini dia. Tenang Gua gua. bukan sembarang lurus. Eh, jangan bambu lurus di atas gunung batu. Artinya? Ini lurus bukan sembarang jurus. Ini jurus buat kebongkar lu punya palang pintu. Ayo. Gua buktiin menurut kerjaan gua. Wah, kerjaan lu ini. Iya, emang kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Terus. Kalau lu mau tahu yang namanya juara ini gua sedikit gua buka permainan. Wah, lu boleh ya. Cukup, sedikit aja, segitu doang. Banget lu. Ben, gua cuma 20.000. Bukan 20.000 lu bayaran kasbon ya. Main bola lu minta kasbon. Jangan ngomong dong, gue malu kan. Cuma satu minggu kasbon dong, kasbon dong, kasbon dong. Bagaimana? Lah kok jadi ayo. Tar dulu. Kok elah, semangat banget tuh pengen berantem sama gue. Kan buru-buru gua. Bukan masalah buru-buru. Kenapa? Ini hari dikasih reward sama Bang Ageng rombongan. Kapan gua kasih liwat? Nggak bakal lu kasih reward. Iya. Bagaimana? Mantu jadi berkelahi jadi. Ngaji jadi, berantem jadi, mau gimana jadi sama gua? Jadi. Kasar jadi, halus jadi. Kalau kasar, Nggak digebukin lu. kalau halus. Semangat mau gua santet. Dasar. Wah, ya lu. Bukan masalah dukun lu. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Dengan tuh pengantin lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Sembarangan, bang, gitu. Macam kakak cicikan aja gua lagi mantu. Nendang lendang di sawangan lubang lindung biar saya pancingin. Artinya, Lo kalau ngomong jangan sembarangan, Pak. Ntar lubang hidung gua pancingin. dari sono. Gimana capek sama? Ayo. Semua ini milik Allah jadi siapa? Bagus. Bang Ageng, ini harus saya tekesin lagi Bang Ageng yakin buat jadi pemimpin rumah tangga. Bang Ageng yakin biar bisa nuntun dunia sampai akhirat. Insya Allah coba Bang Ageng naik tiket. Bangun Bang, maju dua langkah Bang. Abang yakin? Abang serius buat dapetin Neng Paula? Abang lawan sendiri. Ayo balik aja. Yang bayar dia. Apa? Kalau yang main gimana? Lu yang bayar lu. Bukannya gitu Bang. Lu lagi bang, mau PA-nya anak nih. Bang Ageng udah ganteng, udah rapi, udah rapi dia. Terus yang aja biar masih ada saya yang talangin. Oh gitu. Begitu Bang. Ayo. Bagaimana lo jadi pinggir? Bang, terakhir kali Bapak saya bilangin Bang, prinsip cinta buat dipakai di hari Lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem dengan kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi deh Bang ya. Saya capek mereka. Damai, damai indah. Lagi pas banget lagi. Bapak emang gini. Jadi gaya banyi kamu dong. Kakak lu jangan begitu, PA. Tangan gue tetak aja, tetak aja. Gua kan abang ipar lu kalau Bang. Jangan begitu ya. Ngomong-ngomong. Bukan masalah ngomong-ngomong, Cing. Bikin malu SM. Lu emang minta gua beliin lu. Kan dia namanya kerja profesionalitas gitu. Oh, jadi begini begitu. Iya. Roti goyang kembang kelapa dari Betawi kota Karangan. Terus? Biar kata di mari pengageng ibu nggak seberapa, tapi di mari utus lu di kediaman berpanguran. Ayo. Ini masuk ke saya. Ayo, Pak. Bang, begitu. Lu nya aja belum. Bu, jangan nyawar kayak yang ganteng mulu, Bu. Yang jelek, yang jelek. Ayo, ayo jadi. Pelan-pelan, buset. Diam lu. Buset. Pelan-pelan, buset. Mukul depan muka gua. Depan muka, Pencong ntar. tangan lu gua ajarin. Pelan-pelan mukul gue. Pelan-pelan. Lama harus kedegapan. Entah gua nggak bisa kerja. Mana aja jadi gua. Saya cari mana jadi? Iya, ayo. Bas, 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 bas. Ya, ini lagi. Kita yang ngijab kabulin siapa? Jujur ya, Pak, saya udah brek-brekan juga golok saya diambil, Pak. Kan dibayar mahal lu. Tajam pelan-pelan tuh. Kaki gua dua kali somplak gara-gara. Gua belum biar muka gua lu setan. Jangan ngadu-ngadu. Ntar gua bawel sama gua. Munduran, tajam pelan-pelan. Ya, ini palang pintu biar bener pakai bohongan lu. Ya, Bang. Bang. Mana kalau? Kalau Ambil anak bangsawan kayak. Kalau belum nol. Bang Ageng masuk. Lagu-lagunya potong. Kayak lu, ada ipar. Siapa pegangin gedebuk pantat gua? Sialan. Ini lu, apaan? Lu ngapain? Sakit tahu. Iya. Masa Jawa lu lengkok? Jawa lu lengkok. Jauh dari mana lu? Eh, ntar aja lu liat kemampuannya dia. Ini lawan gua. Ini lawan lu. Nggak salah. Nggak salah. Bang, lu dengerin gua. Kenapa? Gua lu udah lewat karena tempat pemancingan. Terus? Pemancingan jadi ayam penyet. Maksudnya? Lu kalau mau jawara yang benar. Masa kayak monyet? Emang kan dia kayak monyet sama gua. Apa? Wah, ini kayaknya kelas ikan sampo nih. Apaan? Sampo kucing. Bukan, sampo anjing. Jing, jing, jing. Oh, jing, nggak pakai an. Nggak pakai an. Sekarang mau gimana sekarang? Ya berantem jadi, apa jadi? Oh, begitu. Eh bang, lu dengerin gua. Kenapa? Emang lu nggak tahu gua siapa? Siapa lu? Tak kenal nggak pernah. Kagak. Kagak ada kenal. Lu mah tukang beling sini monyong. Lah gua artis. Ada siapa? GGS. Apa tuh? Ganteng kata serigala. Bukan. Apaan? Gak setan lu tahu. Eh, lu main TV juga jadi bagian jadi mayat angus, ya. Kasih masuk juragan gua ke dalam. Kagak. Lu mau ngapain? Lu mau masuk? Masuk. Pelaminan. Ya. Ah, pelaminannya ngelubuin. Oh, galak amat. Gimana? Juragan gimana? Eh, lu kayak ambal. Ya hafal gua. Ambalnya gua bobok. Duvin. Ubinnya gua hancurin. Plafon. Pelakon. Lu aja naik goblok. Gua tukang bangunan lu. Iya, Bang dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke hati. Terus? Ini hari gua sampai kita Bang, kita buktiin capek bakal. Gua juga mau beli. Jadi, Apaan? bila kita berantem nggak ada yang nyawer. Masa lu pada begitu lanjutin aja dulu. Lu lanjutin. Lanjutin lagi dulu, lu bodoh. Nungguin saweran berapa kali juga. Terus saya jatuh kalau kata juragan saya. Jadi, Pikir-pikir. ah, pas aku Dikejar tabuk. Lu kenapa emang bapak ditabok? Ditabuk gua. Jangan setan ya, emang lu monyet. Jangan mau gua dibisikin sama iblis. masuk. Waduh, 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 waduh. Jangan, lu mentang-mentang gagal. Lu kata dia bandel. Ah, lu kata dia bandot tua. Lu kalau jatuh tatakin PA, tulang lu bunyi bentuk. Gak apa-apa. Bang, beneran kan? Bagaimana bang rasa-rasa jagoan abang udah pada rebus semua? Tadi sebagai simbol dunianya, apa lagi bang masalahnya bang? Tadi bapaknya bisik-bisik ke saya bang. Nyalain pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji bang. Lantas. Saya kagak bisa ngeliat tuh abang cuma bisa berantem. Tapi pengen buktiin dia bisa ngaji bang. Oh tadi sebagai simbol dunianya, sampai-sampai kita lihat sekarang abang pengen tahu sebagai simbol akhiratnya. Gak wajib. Tenang aja bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya? Jangan nanti cuma lagu sikit ngaji semalam masuk tuh bakal bang Agung jabanin. Hebat. Wah salah abang tahu nih bang Agung di kampung ini juara satu bos minggu malam bentar lagi. Juara satu ngaji. Dalam masjid ngaji. Seminggu di masjid. Mikir. Minggu. Ngapain? Wajib merepot. Ngaji lah PA. Rabu terus. يا حجرة ومسجد محمد هويت كريما سيدا كاملا بدرا مولاه مني يا محمد والقرى ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحور فظلوا مني يا حبيبي وانقضى ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحجر مقامك محمود. Bagaimana bang? Rasa-rasanya semua syarat udah dipenuhi, semua syarat udah sama-sama kita lihat, udah sama-sama dibuktiin. Apa lagi bang? Apa bang? Agak orang tua orang tua udah boleh masuk nih bang. Abang rasa-rasanya cukup bang. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petiknya. Eh bang, bukan sembarang mangga penganen yang kayak abang yang dari tadi ditunggu-tungguin. Alhamdulillah kalau begitu bang. Kalau jalan lewat pejaten pergi ke Mekah jangan goyang berat-berat. Artinya Kita doain bang buat kedua calon pengantin semua kehidupannya bahagia dan berkah dunia sampai akhirat. Amin. Akhirul kalam saya ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.